Halo, selamat siang. Selamat siang. Jumpa lagi. Hari ini aku masak mindang ayam lalapan ini, lalapan bawang putih. Kita kupas dulu ya. Aku akan coba nih, enak nggak? Aku akan coba lalapan bawang putih. Yang belum siang, makan siang ya. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share di YouTube Dugumedis 88. Nanti aku akan bagi-bagi kuota gratis. Lemak lauk tuh. Lalap bawang putih, Zi. Tuh. Aku ninggali kamu. Bawa ke, apa yang nak kau bawa ke tu, Zi? Untuk merojak. Mengkudu, mengkudu. Mamat. Aku lagi ngupas bawang putih. Dak katik kok, Kak, buhunyo lagu musim. Oh iyolah, men dak katik. Aku nak coba lalap pakai bawang putih. Bismillah. Yang belum makan siang, makan siang dulu. Semalam goreng kelempang, ketiga wi. Ayo. Enak. Enak. Halo, yuk. Pindang ayam, Dek. Makan siang. Ada lagi kemarin yang komen di Salon Palembang. Dugo, yang namanya mukbang tuh bukan makan dikit cak kau, yang namanya mukbang tuh makannya banyak-banyak. Eh, sayang. Yang namanya mukbang di dalam, yang galak kita tonton mukbang-mukbang di YouTube itu, itu tuh diedit. Itu diedit, kalau dak habis dio yang makan tim kru, tim kamera yang makan. Kalau Dugo ngerekam-ngerekam dewek, makan-makan dewek. Dak mungkin nak makan sebanyak-banyak idak. Aku makan dikit banyak, aku makan dikit salah, aku makan banyak salah. Oh, netizen ini. Saya makan siang. Hacker. Jangan lupa makan siang. Yang mukbang-mukbang di YouTube kalian tonton di Facebook itu, itu mereka tuh kalau udah habis, kalau udah habis mereka tuh yang makannya tim kru, tim kameramen. Request, Kak, mukbang raok lampai talang samo pede. Selamat pagi, nunggu di dusun ye. Nunggu belek ke dusun, Dek. Nunggu belek ke dusun, besok aku minta masak dengan ujokku lampai talang. Kalu ade tulang, pake tulang. Kalu dak katek tulang, pake ikan asin be lemak. Kagek aku review sikok-sikok. Aku tuh makannya dikit-dikit, tapi makan terus. Kalau nak makan cak mukbang-mukbang di YouTube, yang galak kita tonton di YouTube, di Facebook tuh, aku dak pacak cak itu. Oke, ini Kak, sip. Inilah pemerintah. Hari ini dak belanja. Jadi makanannya lalap pakai daun, lalapan bawang putih be. Yang belum makan siang, belum makan siang. Lah, bedanya. Kalau dulu gua tuh makan siangnya dikit-dikit. Kontenku kan dikit-dikit makan siang. Makanya. Yang belum makan siang, baru makan siang. Kalau aku makan siang dikit-dikit, coba nak balik lagi ke salon, nak kerjo lagi, nak nyari cuan, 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 cuan. Karena kehidupan itu bukan butuh sperma, kehidupan itu butuh uang. Belanja itu butuh uang, idak pacak pakai sperma belanja itu. Jadi buat kalian yang males-malesan, yuk kita kerja, yuk cari duit yang banyak. Cari duit yang banyak biar tidak dihina orang, biar tidak disepelekan orang, biar tidak dianggap remeh orang, biar tidak dipandang sebelah mata oleh orang-orang. Karena hidup di dunia ini Hidup di dunia ini, kalau kita punya uang, kita dipandang orang. Kalau kita tidak punya uang, kita tidak bakalan dipandang orang. Kita akan dipandang orang sebelah mata. Makanya banyak yang nanyo, yang, "Dugong, ngapo dak stay di salon kau bae di Petaling?" Cak itu. "Ngapo kau masih kerjo dengan wong?" Biarlah aku kerjo dengan wong. Biarlah aku kerjo di Palembang, kerjo di salon wong. Yang penting duitku masuk terus. Saat duit di Petaling masuk, di Palembang tetap masuk. Nah, dak masalah Dugo kerjo dengan wong, dak masalah. Walaupun Dugo kerjo dengan wong, alhamdulillah pacak gonta-ganti motor. Walaupun Dugo kerjo dengan wong, alhamdulillah pacak gonta-ganti baju-baju bemerek, pacak beli sepatu-sepatu bemerek, pacak beli celana-celana bemerek. Jadi itulah kalau prinsip Dugo tuh, Dugo itu paling males longkang-longkang kaki di rumah tapi buntu. Mendingan Dugo yang kayak kerjo, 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 cak itu. Jadi, untuk apo menang di gaya kalah di nasib, ya kan? Jadi yang kayak, biarlah badan capek, umur masih mudo jugo kan, kagek insya Allah belum tahu pas tuonyo kita nikmati hasilnya gitu. Biarlah Dugo capek-capek sekarang, Palembang Pangkalan Balai, Palembang Petaling, Palembang Pangkalan Balai aja tuh. Dak masalah. Sebab yang Dugo alami itu, yang Dugo lihat itu, yang Dugo rasoke itu, kalau kita ada duit, kita dikawani wong. Kalau kita katik duit, dak dikawani wong. Kalau kita ada duit, kita dipandang wong. Kalau kita dak katik duit, dak dipandang wong. Jadi itulah. Jadi itulah. Sampai jumpa di makan siangku selanjutnya. Sampai jumpa di live-live makanku selanjutnya. Habis ini langsung ke YouTube. Subscribe, like, comment, and share. Kagek di YouTube aku akan bagi-bagi kuota gratis di YouTube. Kagek nunggu subscribe-nya lah 100 subscribe, aku akan bagi-bagi pulsa di situ. Untuk dua orang pemenang 100 ribu, 50 ribu, 50 ribu untuk dua orang pemenang. Aku akan bagi-bagi pulsa gratis, antara pulsa dengan kuota gratis ya. Jadi habis dari sini cus langsung ke YouTube aku, Dugo Mendes 88. Kalau yang nge-follow di IG itu ada di link, ada di bio IG ku linknyo, tinggal di-swipe up, ada di situ. Thank you, bye.